Sangrong salo Sipaijala Sanctuary bisingo khungsa auto malkhung tei khungsa WagonR malkhung nahalalai thuthailaimani patimungo sago dukho mankha khoroksa cheraino khobwi khoroktham borokrok. Patimungni logi logino sago dukho mannairokno poila twlangjakha Bishalgarh sakhamnogo, aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Sangrong salo Rajakhor Agulini Radhanagar amchaini Dilip Bhumik bihik tei bwsa chwlano twiwi Sipaijala Sanctuary o beraina thangmani koktwma. Abo hai jorao no Sipaijala Sanctuary bisingo thangwi sogwikha hinkheno tei khaksani phaiwi tongnai khungsa auto malkhung bai WagonR malkhung nahalalai chuthailaimani koktwma. A patimungo auto malkhung cherubwi thangkha tei sago dukho mankha khoroktham. Patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok tei police. Aboni yagulo sago dukho mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakhamnogo. Phiyaba buma tei bwsa chwlani sak belaino hamya wngma bai borokno refer khlaiwi rohorjakha Rajakhor Agulini GB sakhamnogo. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Bishalgarh sakhamnokni sak nainai. একটা road traffic accident, তিনজন family member, same ফ্যামিলির, এবং এখানে একটা বাচ্চা আছে 6 বছরের। তো অটোতে ছিল ওরা, একটা মারুতি ভ্যানের সাথে কলিশন হয়েছে এবং খুব বাজেভাবে ইনজিউর্ড হয়েছে, সত্যি কথা বলতে। যে head of the family যে দিলীপ ভৌমিক, উনি যথেষ্ট কম ছিল, বাট বাকি দুজন অনেক বেশি হয়েছে। তো ওনার ক্ষেত্রে কিছু কাট ইনজুরি ছিল, যেগুলি আমরা ড্রেসিং করে দিয়েছি। আর বাকি ওনার ওয়াইফ রুমা ভৌমিক, ওনার পুরো ক্রাশ ইনজুরি, মানে ডিপ কাট ইনজুরি ছিল রাইট সাইডে, right shoulder, right arm এবং হেড ইনজুরিও ছিল। তো আমরা ড্রেসিং করার পরে, ইনিশিয়াল ট্রিটমেন্টের পরে এজেএমসিতে রেফার করা হয়েছে। সিমিলারলি বাচ্চা 6 বছর বয়স, বাচ্চাটার নাম হলো গোপাল ভৌমিক। ওরও রাইট হ্যান্ডে পুরো ক্রাশ ইনজুরি এবং ও আনকনসিয়াস ছিল। Abo hai khe a salo achomsa lahar patimungno nugwi gana ginini tongnai lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. A lahar patimungno twiwi police chaitugwi naitukmungo ongkhorjak. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.